Dwi yma yn gyrfa Gaiman, Tegau Roberts ydi enw, a dwi wedi bod yn cael sgwrs efo, wel dwi ddim yn cofio enw yn rhywun. Wel, y ffrind hi, a mae o wedi sôn amdano chi, Geraint Wyn Todd. Wel, mae Geraint Wyn yn enw hollol Gymreig. Ac mae wedi deud eich bod chi'n artist. A wel, fysa o'n neis iawn cael gweld ffilm efo chi yn ddor ddwrnod. Y nawr, mae'n gwmni o Gymru yn mynd i wneud ffilm yma yn y wladfa, yn yr Andes, yn Dôl Plu, yn y Gaiman, ac yng Nghymru hefyd. Hwyrach bod chi'n gwybod mwy amdano fo nag y dwi. Wel, pleser cwrdd â chi fel hyn. Pnawn da.